Aijja CBS Newsor uggwá mochúr riportar Donald Trumpor hókumotor precaror zoriya hamottú rizain di félaiye hoitó sar. Íba hoitó sar de ki Donald Trumpor hókumote añár uore eén precar dedde Iranor uldha hotá hoibolla buliyóre. Zeén niki añára hoi fari, Amerikar mazé uggwá mochúr cenel asé, CBS News cenel. Íbar uggwá riportar, zar nam óilde ki Cecilia Vega. Íba Donald Trumpor hókumotor precaror zoriya hamottú rizain di félaiye hoitó sar de. Íba yó hoitó sar de ki Donald Trumpor hókumote añár uore eilla precar dedde, añáre eilla bola zuri goríyore hoódde, ze ham Iran ar de USor mazé no, eilla jinis ókkol Iranor uldha hoibolla buliyóre añáre hoór, bola zuri gorér, étella aññí ári no fariyóre aññí rizain di félaiyí. Aññí keéne fariyúm, aññí uggwá ze ham gorír, ze profeconor mazé aññí así, yían óilde imandarir profecon. Yíanor mazé keéne aññí banaiyóre hoiyúm, aññí banaiyóre hoói no farir de étella buliyóre aññí hamottú rizain di félaiddiya. Sóiya. Tóile Donald Trumpor hókumote ziyán cíañi der yían no hoódde hamottú rizain di félaiyé de. Kiyá? Hamottú giyói de kiyá? Donald Trumpor hókumotor muúntu no zuké de. Íba yó hoitó sar de ki, añár ze ekkán pozicon asé, ham asé, yían bodda imandarir ham. Toi misá riport zettót dawa gorí no farér, Donald Trumpor hókumote zettót bola zuri gorér, íba báippe de ki aññí hamottú rizain dile bála beci óibo, eén hoiyóre hamottú rizain di félaiyé de yá. Cecilia Vega riportar íba hoitó sar de ki, Donald Trumpor hókumote añáre eén hodin hotá cíañi der, ze hotá loráir mazé tutúli no, é hotá añáre cíañi der de, tóile aññí keéne hoiyúm? Tóile aññí zodi eilla hoóidde óile, añárar ze ekkán journalistic standard asé, journalist ókkolor ze ekkán kanun asé, yíanor uldha óibo. Aññí misá misá hotá ókkol banaiyóre zodi lekí de óile, toi étella buliyóre aññí ári no fariyóre Donald Trumpor hókumote politician ókkole zettót añáre becá beci precar der, aññí neeli giyói. Aññí báffi de ki, añára yián hoói fari de, journalism hoóde yían ekkán independent jinis, azazi jinis, yiánor mazé honó dóra bana nái. Zeén niki ekkán decór mazé honó ekkán mamala óiye, yíanor mazé journalist ókkole riport ziyán faiyé yían dahá foribó. Yíanor mazé barái lekíyo no faribó, barái hotá yó hoói no faribó. Toi é halotor mazé Donald Trumpor hókumote zettót añáre Iranor kílaf banai banai hotá hoibolla buliyóre hoór, é sulat aññí ar kissú rasta no dekíyore ekká rasta dekkí de yían ki hamottú rizain di félai. Tóile eén hoiyóre hamottú rizain diyé de yá. Imandarittú toó no lamé de. Misá hotá toó no hoó de. Sóiya, aijjó foijjonto hoilla manúic ókkol asé. Tóile yián loiyóre añára dekír de Donald Trumpor hókumote becá beci kucíc gorér Iranor torfóttu ze hodin news neeler, Irane Donald Trumpor hókumotoré ze hodin luksán gorér, íinor sóiyi information dec duniyaiye no fafán becá beci kucíc gorér. Toi eilla precar bordac gorí no fari hamottú rizain di félaiyé de yá. Cúkuriya, aijjar video eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.